väljas olin töökorra ta koos, väljas tuliskab ta palju. Kange kõrst ringi, kõrst ringi. Meil on siis Saaremaa mees. Kui täpsemalt öelda, saarlased on positsioonid. Liider läheb meie Eesti praegu. Seda näe kõikis öelda. 110. Need on siis Tartu mees, Raul Kehter, Arno Toob. Ja nemad on praegu uuendatud. Toyota, sest muidu viiakse see Toyota ära. 7-2-3. Palude teile oma Toyota. Ja teisel kohal on Ridala mees. Raimo Kruusman Antti. Ja nad on neljandal kohal. 210 on viies ja 157 näete liider läheb neljandale ringile nende kannul. Aga viiendal kohal on 110 siis Raul Peeter, Arno Toom, Tartu mehe ja nende kannul juba liider. Aga nüüd on siis ka vanasti ratastuse.
kuuendal kohal. Saku mehed, Jüri Kompas, Andres Raun. Aga muidu nad on praegu neljandal positsioonil.